Шурбунне хевельмін жүхлі шулерек хабарайд, ял хужалығын жет ржаган зен итларах эш хужынайд. Паян пур районда да агана бұжынна, Красноармейский район жеде херю эш пырайд. Красноармейский районе жи хужалық сен уезенде машин тракторса сет атылмасть. Халлихе шерешчене 7000 гектар итлатулы, алы гектар итласэлі, 5 гектар аяғын урбакна. Озимой-зине подкормка за гектар щербурцен, озимой подкормка дуна. Вот пилим-пилик, пин гектар жинде озимой зам. Яровозняк сахварашен вун и пин гектар жинде. Халага начали скрять, куратор гузамрах, сем бурящие. Сейчас керек щерул мизник ларзагуна, ах мы уже яровизации дума, были сем не бурящие. Шандалок парзан, шутла прокиске в гатарах, щураги бдермен. Валид прилежуре агана шене техника байртереші. Керхизене шер процентебе хабатландарна. Мазен пилік шеретла гектар жинде парга жиднеші. Шурхизен лаптыге пызықрақ болад. Ол шеретла гектар ақсақ варашын. Ку ирай бір шурхет ола қаппыр. Пайгон тіліне пітінбе 30-70 гектар ақтырымыр. Өте жол кезенбе дағыштар жасын еге еріне маларақ тұқырымыр ағаны. Мірінделін шыр жинде нюрек сағалдырақ. Шургонне ирдерек келже. Ку агрегатынде посынной комплекс ол Амазония и Кировыз тракторба. Шыры қадерлемезірек сразу түре қақма бұлдарадынде. Красные сормовы хужалықра урбаба пыржа ақма бұшланы. Премшілі продукцийлі урба ағапыр, минимальный технологии бетеп бірінде кергонне бұрында культивации дұны, шургонне сүрелене, и он ғышын сразу ағапыр. Пере умбек технологии кележет, Шамбай, Шамбек шлепре бір. Хышпыр өзене бір, сразу онде ноутил деші шау технологии бе, ноутил ба сразу стерня жіне, сразу Шамбек, сразу ағапыр, умбекте ағапыр. Красноармейский районде хужалық сем ағана вырахадыса ярашын мар. Выны гунрав ішлеме балырдашы. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.